Ulan kardeşimiz evden gitti. Ortalık yangın yeri. Beyimizin rahatlığına bak. Orul orul uyuyor. Sare affetti ya zıpkını. Rahatladı. Ne olacak Sare affedince, tek derdimiz Sare mi sanki? Değil ama. Yok ben uçacağım, dayanamıyorum. Lan Var mı oğlum? Millet yatıyor. Ne oluyor lan? ne olur sana? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kalk lan. Sus kalk. Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Ulan Barbar evden gitti. Gülayşe'nin başında bin türlü dert var. Ali abim kafayı kırdı. Sen burada horul horul uyuyorsun ya. Stres bende uyku yapıyor. Tamam mı? Stres, anksiyete bende uyku yapıyor. Ben de problemlerden böyle kaçıyorum. Bak ne oldu? Sıkıntı mı var? Bakın beyefendi. Ateş kuşları olaylardan kaçmaz. Yalnız uçmaz. Tek başına nefes alamaz. O olayları bizim çözmemiz lazım ama nasıl? Çözemeyiz. Ali sakinleşmez. Barbar Çino'ya gitti. Çözmek çok zor. Ben de Ali abime kızıyorum. Atar gider yapıyor diye de Barbar'ı hiç anlamıyorum ya. Tamam kardeşim, paraysa para, işse iş. Hallederiz yani. İkisinde de bir haller, bir tavırlar hiç anlayamadım ben ya. Oğlum adam polislikten istifa etti. Boşluğa düştü işte. Bir de üstüne Gülayşe'nin rahatsızlığı çıkınca çaresiz kaldı demek ki. Hayır, yine Ali abimle barışsalar da şu eski huzurlu günlerimize dönsek ya. Tamam beyefendi, problemler şu an çözülmez, tamam mı? Bu problemler şu an çözülmez. Git, ben yatacağım biraz daha. Uyuyamıyorum. Lütfen git ya. uyuyamazsın. Ya. Bırak. Bırak, gideceğim, yatacağım. Bak gideriz. Bırak beni, bağırırım. Bağırırım Biz bak. uyuyamıyorsak sen de uyuyamayacaksın. Bırak, dedeme gideceğim. Nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin? Dedeme gideceğim. Ben vallahi gideceğim. Vur.